Nhloko leyiwani yi na 50 gig leyiwani. Vutivi n'wananga ni kombela mi tihlayisa mi hlayisa na tindzisana ta n'wina. Na khensa ku nyika nkarhi lowuwani vito ra Dlemphi ra Mapela i Vutivi Chauke Glen. Leyi nga ni hlohlotela ngopfu ku ri ni tikuma ni karhi ni yisa mhaka music emahlweni i vaseketeri va vile va ni komba support yin'wana yikulu ya hi yona mhaka leyi nga endla ku ni teka nyiko ya mina ni yi yisa mahlweni yeleyo. Na sweswiwani a nga kona munhu loyi ni tirhaka na yena ni ti phushela swilo swa mina ni ri one ya ende ku phusha music ku nga ri na munhu wo pfuna eish i flop blind i flop blind so eish swa ni tikela kwalaya ka ka timhaka to rhekhoda na ku timhaka ta ku ti endlela endlela twenty-one Glen P ta va a mi khomele album leyi nga ta va na 15 tracks ka Facebook na kumeka ka Facebook mo search ku ri Glen P Pacify Chauke ka WhatsApp tinambara hi letiwa la xikirinini mi ta ni kuma kona na senda mina album ya mi ta yi kuma kona xo kwalaho ko ma April album yi ta va yi humile ka YouTube mo secha ku ri Glen P hi la ma mi nga ta kuma kona swa mina hinkwaswo swi helelini hi yona aya mani 5 years hayi i swilamba switsongo kumbexana hi nga tikuma hi kha hi kha hi famba na vo Benny Mayengani loko Joe Shirimani kwalaya no Mister Post hi kha hi famba ndhawini ta le henhla so ya lexi xi navelaku esayitini ra mina i ku ni tikuma ku ri nyiko ya mina yi kula yi ya mahlweni na vaseketeli va nga ni lahli a va ni support hi laha ri nga heriki loko laha mi ni sapota kona hi la na mina ni nga ta kota ku va na matimba yo tinsimu ni mi nyika mona tinsimu ta meseji ti kona nhloko leyiwani yi na 50 gig leyiwani yi ta mi nyiketa tinsimu ta ku tsokombela ngopfu hi swona ni khensile. Hi twa love na maseve wa mina.